Jotono lamsogo ani dipor jorani vlog o, jotono kha kaham yapharo. Hinkhe mare kising tei mwnai song, ang tini norokno phunukna muchungo. Omo wngkha uskang 15 July, 15 of July ani toglano ratharkha ani achaima salni twi. Hinkhe iko oro tam tam tong, mane a dino ordek songkha. Tini ordek ni bisi songkha ta, hinkhe omo je bad baki fridge o tonwi wngkha tini tikhlaikha, hinkhe iko moso, wngkha hasing risum ready, hinkhe tabuk ang moni logi ang gudok songnai naidi do. Iko gudok, oro thaipung bwchlwi tongo, kangro tongo, yagulo khe lubia tongo kisa, hinkhe muya bo rwna tabuk cutting khai tongo ang tabuk, hinkhe puilani simi paithak jora logi, mane ek logi songlaiyano norok choyawi nai tongdi, okay? Masala hulnai abaikha, hinkhe tabuk ang songnan swkang omono o fruit no chai nagana, okay? Hinkhe norok nai tongdi, logi riwi nai tongdi, hambai. Hinkhe norok nugwi mankha na, ani gudok munkha, wow, motomani mar. Belai belai kheno motomani mar. Hinkhe o ano tikhlaiwi, o ano tikhlaiwi gudok khainai ta, khundrupui rok rwui, banta rok rwui, rutukana banta, okay? Hinkhe tabuk phaidi, ek logi songlaiyano, jotono ang lamsogo ani YouTube channel o jotono no kha kaham yapharo, hinkhe phaidi ek logi songlaiyano, okay? Ang stand rutukana tongdi. Hinkhe norok nugwi mankha na thok tongya kho. Hinkhe omo desi tok, local tok. Hinkhe mo wngkha moso kwthangno kumun tei hasing tei ginger garlic paste khaikha ta. Hinkhe dhania gura kisa sa nakha. Yagulo khai iko onion bo rawi tonjak. Hinkhe let's start cooking. Phaidi ek logi songlaiyano, okay? Hinkhe nai tongdi, jara ringya kho hinkhe nai tongdi kaham khe, okay? Hinkhe omo jotono basics masala je kitchen tongmani abo desi style, ang jira rok riya, garam masala bo riya, chakumra ni taste painai se omo actually local chakumra, hukni chakumra songnai, okay? Hinkhe naidi, kok bangyawi songlai sinai. Ang oro rwkha tejpata bai onion, hinkhe omo kwchak wngya phido. Hinkhe nai tongdi kaham khe khaksa dike to gudok. Gudok bo kwbangma manwi rijak, swtwi bo bok ekdom motom jip jip. Hinkhe fresh fish bo rijak khonsa. Aro lubia tongo, thaipung bwchlwi tongo, kangro tongo, yagulo khe aboni ta alu riliya ta, thaipung bwchlwi tongma bagwi. Hinkhe iko mo golden brown mani yagulo onion. Hinkhe iko paste rwlai sinai tabuk iko kolkha. Hinkhe nai tongdi. Norok skip khaiyawi nai tongdi, puila simi paithak jora ang bahai khe song. Tei o mui rok kodo thokno norok comment khai sadi, okay? Amtwi thok kitik ketak rwchar ya da, hinkhe aswk khe som rwdi, hinkhe tei rwchar ya. Okay, hinkhe tei yang kitik ketak ketak wngwi ya ta. Hinkhe som kisa sa rwkha. Hinkhe yagulo khe som rwmani yagulo ang iko turmeric powder, hinkhe jira bo rwnai. Jira ya, sorry, sorry, jira ya, dhania, dhania gura nogo khlaimani asta dhania kwrwi da. Hinkhe abono powder khaikha, hinkhe abono rwkha. Hinkhe yagulo khe ang kisa sa color wngna bagwi lal mirch, Kashmiri lal mirch powder rwnai kisa sa. Yagulo khe ang iko omo risinai local chicken. Hinkhe som tei kisa sa, tei kisa sa som rwnai. Last o rwnai kaisa taste khai jodi wngkha yang khe chakumra khe ulo rwnai, mo swkang mukhun janai bini sakni twi bai. Haiya da hinkhe nai tongdi, choyawi nai tongdi, bahai wngjakha norok ani mui kodo thokno comment khe sadi, okay? Ang call gana kaham khe, okay? Video long nai khe ang kisa call khai gana. Iko gudok, fish tei gudok ni twi tikhlaikha. Rwla, rwui, khundrupui rwui gudok sinai. O khundrupui, tabuk rwui kisa sa gudok nai, hinkhe gudok ma pore hinkhe iko. Hinkhe phaidi nailai gana. Chicken bahai wngkha. Hinkhe bini sakni bwtwi no nongkhorwi tabuk twlwk twlwk mojiwi tongo. Norok nugwi mankha na bwle na? Ang kisa gas tor rigana norok nuk mana bagwi iko. Bini sakni bwtwi bono tabuk muphunwi tono. Hwnkhe belai no thoknai haya da. Hwnkhe munga thu kaham khe. Ang ekdom slow flame bai muphunwi tongo. Mui slow flame bai khalogwi songkha hwnkhe belai no thogo haya da. Hwnkhe ang teisa kholopnai. O kakai moji kha hwnkhe iko chakhum daranai. Phaidi nailaiyano tabuk ani chicken tabuk iko norok nugwi mankha na. Mai bo khaksa bokhajak cooker o. Khwnawi mankha na norok. Hwnkhe tabuk iko omo wngkha wngkha. Mane dry wngkha ta bini je sakni bwtwi bai no muphun kha o chicken no. Hwnkhe tabuk tamo wngnai iko. Wow, tabuk mongkha hukni chakumra, hukni chakumra, hukni chakumra. Bahai wngjak kha comment khaina ta pokdi, okay? Hwnkhe tei 5 minute kholopnai. Mo 5 minute kholopmani yagulo chakumra norom kha hwnkhe kasing mosla rutugana ta hwnkhe kasing mosla rwui nangkhe tei kisa sa gravy rinai. Yagulo mane mui mun sinai ta nai tongdi, okay? Nai tongdi ya, nasingwi tongla di kisa. After 3 minutes mui nailaigana teisa. Wow, motom sukha hwnkhe ani yago kasing mosla kwrwi. Hwnkhe oro ang just kisa sa mui bwtwi rwkha. Hwnkhe tabuk omo teisa kholobwi muphun lainai kaham khe. Mo kisa gravy kom khe no chanai haya da na. Hwnkhe oro ang black pepper kisa rwnai, black pepper. Hwnkhe iko nije no hulmani omo bo. Hwnkhe bahai wngjak kha norok ani mui comment khaina ta pokdi. Hwnkhe belai no thokna hai ma tongo. Desi tok se ba haya da chakumra bai, hukni chakumra bai. Hwnkhe norok naidi kaham khe do. Ye dikhi kaham khe naidi, naidi. Kutugwi tongkha. Hwnkhe ang belai kheno pailaiya wngya hwnkhe ang amono khurui, mai khurui, mui khurui aram se achugwi thanda dima khe achugwi chawi phunuk mankha mo norokno. Phiya ba belai kheno kam pailaiya, yang teibo samung kwbangma khaina tongkho. Tei chanani bo kisa setup kaham khe achugwi, santi khe achugwi chana nangya diba na, norokno phunukna hwnkhe boni bagwi no ang khlaimaya wng tongkha ta, musungmani salsa ang khlaiya na. Hwnkhe tinini video oro no ang pairisinai, jotono hambai norok puilan simi paithak jora nai tongma bagwi. Thank you for watching everyone. Ang kasing mosla rutuknai, mane tei kisa kisa hachal ta hwnkhe abo bejal wngnai. Norokno phunuk maliya ang, ang rutugwi rwnai ta hwnkhe rwui srapsa kholobwi yagulo khe mai khurui chanai. Hambai jotono.